Guys, tua hi ka potdoh ding ahi na. Tua hi makeup kan bol ding. Ka lainu koma thil ka la ding ahi na. Makeup them khat kahin bol ding. Heavy makeup bang thil la ding ahi na, khat kan bol ding. Second ahi, moisturizer kan bol ding ahi. Kino in, kin chu la kan bol. Chu hi, bana hi sunscreen. Sunscreen toh moisturizer hi ani a, minimalist a. Chu hi sa sa in na. Sia hi sunscreen kan bol hi. Primer a. Makeup bol ding le primer mu teitei ngai e. Kitoh le makeup kitoh thei lou a. Foundation. Themkhat kan mu thei. Hi behseh lou dinga khu kan bol ding ahi na. Hi jong nang sa lou mai thei. Sui hitan. Hi. Brush themkhat kan bol ding. Assembly na jong ka kithopi na. Hichea chu ka man ahin. Guys, shampoo na a hi ipi bol le pha ham nei seipeh uvo. Shampoo jong ka khel khel jing inte. Ahivang ka shampoo hi phathei mong mong lou ahi. Ahivangin tua hi themkhat chulai hoi. Ahung dim, ahung ke, ake tha um in, ahung dim dom in. Hitan. Ka bol masang, ka bol jong a chu. Ka lungpi chana kikhel lam hin, nasei uvo guys. Hile, okay. Chai tan na. Ka ready ta. Ka outfit ka vetsah diu ham guys. Hiche hi na outfit chu. Chu hi in. Chu chu so tin na. Ana chi tau te ong e. Ai, ka chi tan. Ka um nau ka in hi kan vetsah diu ham guys. Ai, ka chi tan. Ka um nau ka in hi kan vetsah diu ham guys. Chulai hi ka um nau. Chulai hi ahi in. Ka in a pat na kho view hi nom a nom ji chulang, khat a, abon a hi kimu hi na ta hi pam lang ka hung doh phat na hi. Chulai bou hi kimu thei ahi pa hi. Chulai hi ka um ka ho in hi in na. Metro station. Chun ka ngai tin. China design pa ka ma dam sa. Guys, tua hi ka lhun in tin, ka loinu um. MRT ka lhun in tin. Chulai hi ama hung ding ahi a. Chulai hi ka ngah ding ahi in. In langa che ahi in na Christmas manga. Hung kile thang ahi in ta ahi. Dinner ka neh khom han ding ahi na. Dinner ka neh han hon ka neh sa. Amun hi na me sa ve nge o, nom a nom ahi e, MRT sung. Chulai hi ahi in na. Anom a nom. Ka loinu hung lhun kah ahi, achung lang ka kal kal. Chulai achunga khu. Ka kal to hi na, achung langa hi a, Miniso um ahi na. Miniso a ka che, che um ahi, ka loinu hung kah ahi. Miniso a ka che ding. Thil khat ka vet nom in tin, Miniso a. Ka vet gangchel this. Hilai mun hi na mi tam jing mo. Amun hi, sei dam. Lai lai ham ka chok lai, chok lam hi chok. Mi tam a tam jing na. Hung thum na na e, hung thum na na nga hung thum na kan le sa. Nga ho sang ho sa ding kya a. Apela. Hung thum na na e, guys. Happy New Year. Happy New Year. Tukum a dinga kimu pat na ni e, oh, guys. Apela, apela ma he. Hele lai, pu ya ba nung nung ka chui he, guys. Kan ni han, ama ne kan ni han. Chupa hin na ka thil ka tama ta he. KG 10 le ngai thei he. A ji dan dan ji. Ahi, kan ni han di. Kan ni han di, kan chula kan ni han di, kan ni ta chai na kan ni han di, kan ni ke in ka ni so. In ke ka chini tama kan ta. In ne pa ni ni ane. Kipa um mong mong, me tui cha, pu tui cha na chol. New Year ta ta, New Year lin. Jong ma na nei ta. Ni do ro ta he. Amo mo nga do na nei ta, do. Jong ma na nei ta ka ti. Cho de ni lo ki le la. Ha? Ni do ka ka ni ki ti cho. Tha e, lo cha tui. Okay, this one miss out one thing. You guess what? Prawn. No, not prawn. Oh, no prawn. Oh, tauge. What? Tauge ham. That's why I saw the two up there. Pork ham. Oh, egg, egg, egg. What? Egg. Yeah, this one. At least have the egg. Half egg will do already. Guys, ka be bu de, ka de mal chin. Ta chu, bai ke ka sam na dim je ta, na ma sa ta sa nga. Ta chu an kan ne chai hanin te, ta hi kan ken. Malcha khula a kan ne han hi. Ta hi, ka kile kit tan, ka kikhen kit han de hi ta. Ka chile ne ko ma ko so ta. Chu chu hi cho in nang i chile na. I mi ang kikhe sin. Ni lung helam bai. A hel bai. Ko Chia. Ka ngai pu. Ipi na ngai. Kala ka ngai do. Tia ka sei banga cha. Kala ka ngai do. Akama ti sei banga chu na. Sung langa ko. Kim neo ta kei ni. Ei ngai a, ei ngai hon di po. Ka ngai nai sai hon he, he lo. He. He. Ta chu. Le tua kikhen kit hon tan. Bye bye, kikhen hon tan. Tha Sunday ni le kong kimuto kit hon di tan. Bye, thil nei po pe jin ka kipah e. Ani ko ka kipah e. Thank you so much. Thank you so much. Thil tampi tah em po pe hin chu ka ve vo, guys. In ka lhun phat teng le ipi ipi ham kan vetsah diu chu a. Ina vet khom diu. In ka lhun phat le ipi ham ina vet diu he. Na ho na vet diu. An po vanga chu ipi ipi an po ama het lou. Asunga bom, bom na jao jong la het lou de. Bom jao hen lang, themkhat ve po ke hen lang, themkhat ve kigong lang. Henge hi jong le, an jong le, in ka lhun teng le kimuto kit tau. Bye bye. Bye bye, bol tang o. Bye bye, bye bye. Hey guys. Tua hi, jo thil ka la ho chan na ve tau tin na. Ani cha kan la doh dia. Masapen a hiche na. Hiche na hong te a. Hiche post a kithot dinga kigong ahin, post a kithot lou phat na chu ka loinun ahin po in. Ai kan hong doh dia. Ka ma cheng ko ni a dan na. Masapen a hi, hiche ahin, hiche tops na, tops ahin, ve vo guys, ve na. Hiche bang bang ahin na. Ching Haokip. Khui nu ahi e. Hiche ahin. Lou jong khat ahung ja na. Lou ahi jeng e kei chu lou. Bana hi, hiche pon ve a. Pon ve a ti a jong aja uvin, hiche. Hiche ahin. Among jong poisa ahitai na, ahoi lheh jeng e. Hiche hi hung hitai in tin, hiche ka vetsah diu. Hiche. Akikhui hi, khui pum ahin na. Hiche. Hiche ahin. Hiche ahitai in, abana hi. Hiche a. Abana hi. Kan la doh. Oh my God. Dalgop ahi na, guys. Dalgop ahi in. Dalgop hi ni ahi in na. Abana hi sunga khat aum kit in. Malcha na. Malcha pom ahi a chu. Pom packet ni ahi in. Agih dan dan chu kg 10 beh ahi mai thei ahi na. Sunday coffee. Ka du a ka du ahi e la. Chuche chu ka kithot na ahi in. Bana hi, hiche ipi ham kan hon doh ding chu a. Camera stand ka nei lou jeh a hi na poi a poi hi a. Chule, a vet dan a them ahi. Oh, anchang gop na. Anchang gop ahi in. Chule, vetsah ding. Oh shit, I cannot. So, guys. Anchang gop. Chan ji sa. Bol bol na kan kibu ha te te ding in a um. Bana hi. Ipi ham chi. Ipi ham ni ko te. O, chang man ahi na, guys. Sa dan ta ha na ya. Chang man na. Chang man an chang ahi na che. Anam tui vale. Chang man hi katu a katu ahi na. Akisubo nga in tho da ti hi na, kisubo nga chu ahile chang ha abo kisem thei ti hi na. Kei chu an chang a, abu a kihon jong katu cha jeh a chu. An chang a kathot sa ahi in. Chu ahi in, abana hi. Chi, ina, chi, ina, mana, mana, chi. Suang khat na kichon kit in na thupi le jin e. Ka naonu packing bol chu thim mo mo. Chi. Kan hung bol ni na. Bethu ahi, guys. Khuve bethu. Bethu an ka nai in tho ni e. Ka chila bu. Ti ding dan chu. Ready made ahi in na. Boi ne ting le, ti ai ka ne jing thei ahi in na. Ka naonu hi fel mong mong jing. Anam chu ka chil pon e. Abana hi. Chang khat a um kit in na, ipi kit ham chi. Akichun chu athupi behseh jeng in. Sakoh hi le kilom in na. Sakoh ahi e, guys. Chia. Hemi hin ka bol ha dih chet ne. Chi hi ahi in sakoh me. Sakoh me. Atam ma mo ye na. Ka naote, ei ngailut thei dan dan hi, chi in bong sakoh ahi in na. Lut kit ing kati, ajo teng le. Ipi ham khat na kilhei doh ding hitai tin. In, bana jong hi aum nalai sin. Bana hi chi hi ahi, guys. Si. Si hi amasa ong chu tampi eina kipohsah ahi in na. Ka neh chai ahitai. Si hi kaha neh sin kaha ka kisem jing jing. Chu ka nang thei ma, guys. Si ahi in. Tamtah in phat ahi. Tamtah ahi vang a ka neh chai pai kit mai. Abana hi khat um nalai in. Chi hi ipi ham tile. Ana sa pen khat. Ipi ti jong to ti ahitai mo. Oh my God. Somdot ahi e, guys. Somdot. Chi North East mi ho kihetna ahi na. Eiho, eimi ho sese hilou ahi o. Meitei ho, Naga ho ti ho jong kha somdot man u ahi o. Amasa a chu in thot ing kati le an hai in tin. Chan tu chunga hi in thot ahi in na. Chi jing le nal tah a kahung kinot na ni. Song hai kinot le boi lung na chi mai hi na. Aban teng le kei chu ka Pom ho dung jong na hoi le le. Ko la la ka hung kilha kit ji nalai hi e. Koi koi ham song not na kinot na kinot ko ta ka sia nga lo. Bana hi lipstick. Lipstick hi ahile. Kei hin Sugar Pop ma bou hi kaman ahi na. Sugar Pop lipstick hi. Amang kha ho chun na het diu hi na. Nom a nom ahi na. Chi lipstick kaman a pat na hi. Lipstick dang kiti kaman nom lou ahi na. Ka lipstick kichai go ahi ta na. Kei a pa ho kichai go phat na hi. Singapore a ka order go nin tin le 44 dollars ahi a, o khat na hi. Chi jeh a chu hijat jat na cho lipstick khat cho di chu ka sum sel in tin. Delhi a pat na ka loinu ka order sa in tin. Online a ka order sa a. Na dei uva ahile Nykaa a ho kimu e o. Meesho ho a jong ho kimu in tin, ahivang Meesho ho a ho fake ni chu o. Fake hi a chu ho ko dei um lou na. Na dei uva ahile, Nykaa a ho na ki order leu chun na. Kan vetsah diu chu a. Chi ahi in na. Chi a khum. Meesho a khat kana try nin tin kana order chu a try na kana order nin tin e fake jeng na athei jong chu. Cho tabang hilou fake jeng nin tin kan vetsah diu hi a. Chu ahi a. Ken ka dei nop ka sah jeh a chu kan share hi na. Anon jong tui ha tui hi. Dei uva le na kicho. Kei a hi chi number 1 ahi na, number 1 khat to number 3 khat ka la ahi na, number a um ahi na. Ahasan uva jong ka dei poi, ahasan lou uva jong ka dei poi. Chi ahi na. Chipa hi themkhat. Chipa hi themkhat ka dup jep na. Ka dup jep in tin. Chipa hi themkhat ka pink langa ko chi a. Chu ahi na. Lai ham be tam. Chicheng chu ahi tai e, guys. Aban le, tu masang jep ma chu ka umna ten gift eipeh uvin na. Gift eipeh u chu, athil a eipeh ahi poi na. Sum a eipeh ahi in, sum a hi, eiho sum a sei dinga chu 15,000 ho eipeh ahi in na, New Year a hi. Christmas a hung chu eina pe in na, Christmas a chu ahile ka boi jeh in ima kana kichoh poi. New Year a chu eiho sum a sei dinga chu 15,000 eipeh ahi in na. New Year gift a. Cha chu bazar, kei bazar la ka che a ken ka kichoh a, chohna di sum chu amahon eipeh uva, ken ka kichoh ahi in na. Eima sum a choh ding hile chu imacha kichoh nai sai lou, kichoh jou nai sai lou, hina Singapore a hi thil choh, achoh jou hilou, hina thil man tam a tam ahi in. Che in langa pat na thil in choh peh u ti ho jong chu na het diu khat chu. Chilanga hi thil man aha aha ahi e. Chilanga thil khat i choh sanga chu in langa thil ni le thum kichoh chu phachom jo ahi in na. Chi jong chu amasa chu video hin sem de kati la kana sem man hi in na. Kan vetsah diu chu a. Kan vetsah diu chu a, guys. Amasa pen a hiche hi na. Earbud ahi in, earpiece ahi in. Earpiece ka nei lou jeh a chu chi ka kichoh ahi in na. Chi khat ahi tan, abana hi. Chi kengkoh ahi in na. Ko in kai na dinga. Kengkoh tasang khat kan kichoh ahi in na chi. Chi ahi in. Hoi na sa uvam hin sei uvo, guys. Chi ahi in. Abana hi bag ahi in na. Chi hi a. Chi ahi in. Aneo a jong choi thei, alen a, asao a jong choi thei ahi in na. Chi hi ahi in. Chi aneo ahi in. Abana hi, chi hi na. Chi hi ahi in. nasa uvem hin sei u guys. Ni ahi na, asunga hi khat aum nalai in. Neo khat um nalai in. Achom a ibol nom le bol thei chi. Asao a ibol nom le bol thei. Ahi in. Chu chu ahin aban le um ta di ta ba o, um nalai chu. Kan la hai chu, kan la des. Bana hi china, jean taka hin, jeans. Ka sop hi ta hi a, ka sop ma ka koi hi ta hi. Van hi ahi thei chana sop lou a van lou de hi a. Athah ahi hen lang na, second hand hi hen lang, first hand hi jong le. Chi hi ahi in, chi. Chi cargo ahi in na. Chi cargo ahi in. Ka camera khat vei la hung theng ji hi in na. Chi hi in, van le. Sangkhol khat jong ahi in na. Sangkhol khat chu ahile tuni kana kia ta in. Chu sop dingin ka koi ta in na, hin le sa da tang ka tin. Van, alim chilai hi kahin koi de hi, o, alim chilai hi kahin koi de hi in. Chu kahin vetsah chu. Ka umna ten thil ei vetsah, thil, sorry, thil eipeh ho kahin vetsah chu ahile. Ka kipah in na, hitabanga i umna ten ei ngailut, ei khoto, ei lungset hi na, ka gel a ahile, Pathen ka thangvah in, ajeh chu mi jouse hi kibang poi na. Kei umna sanga phajo jong chu um ding, kei umna sanga phamo jong chu um ding ahi na, hijongle, ka umna te hin ei ngailu uvin tin, ei hethem uvin tin, ina um ahi tia gel lou a na, insung mi mo. Chijeh a chu, ka umna ten ei ngailu u, ei hethem u chu kahin seinom ahi in. Thil chu thupi ahipoi na, hijongle, ei ngailutna pau chu kahin vetsah nom jeh a chu, kahin vetsah ahi in, ka hetkhel lou le ka inkote kisan gei in jong hin. Kei penpi hen lang, kei inkote jong le tuni gei a hi, kipana jal a gift ho jong, eiho te hi na, birthday gift hen lang, ahilou le Christmas gift, New Year gift ti ho hi kikhohsah lou ahi in na, ahinla amaho hin chu ho khohsah u ahi in. Ka birthday a jong chu gift ho eipeh in na, chu ho jong chu kahin vetsah man tapoi. Ka vetsah ham, ka vetsah lou ham, ka het ahi in na, video chu um a ham, um lou ham, ka het ahi in. Chu ahi in, hinla amaho in gift akhohsah uvin na. I ina i um laiya, i mu kha lou, i het kha lou, ga kimu, ga kihe ji, kipa um ji mong mong ahi in na, chijeh a chu, kahin vetsah ahi in, chule achaina keiya dingin, thil eihin thot ka naonu ahi in, ka naonu chungin kipa thu kahin sei in. Ama jong hin YouTube channel anei in na, guys. Amin chu Chongno Kipgen ahi in. Amani nucha ti ding tan tin achapa toh video asem ji ahi in na. Amani YouTube channel jong kha na visit na tin. Molthei thei na bolpeh ute ti jong kahin seinom ahi in. Chule eihin pohpeh a ka loinu chunga jong kipana sangtah a kahin sei e. Thil chu agih agih thei ahi in na, thil tampi eihin pohpeh in, ei ngailutna jal a eihin pohpeh ahi in, ka loinu chungin jong ka kipah in, tin le ka naonu chungin jong ka kipah e, ti chu kahin sei ahi in, chule ka video apatna pat achaichan eihin vetpeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e, nabonchauva keiyin damsel uvin lang, aban video teng le na kimuto kit tau te o guys. Bye bye.